Góðan dag. Ég gerir ráð fyrir að mörg ykkar deili með mér svolítið blendnum minningum frá páskaföstunni þetta árið. Næststærsta flugfélag landsins var nýfarið í þrot. Það stærsta var farið að glíma við vandræði með nýjustu vélar í sínum flugflota sem það reyndar sér ekki ennþá fyrir endan á. Vinnumarkaður var ansi órólegur og alls ekki búið að slá botn í þær deilur sem þar voru. Loðnan hafði ekki látið sjá sig. Það var beigur í mannskap. Það var bara þannig. Fólk að fara að tuldra kreppu. Á 10 ára afmæli fjármálakreppuna vorum við að fara að sigla inn í næstu kreppu. En svo kom sumarið, hvílíkt sumar, og fyrir okkur sem að grúskum í efnahagsmálum, þá voru nú sólargeislar víðar heldur en utandyra. Það kom í ljós að sumarið varð okkur léttbærara heldur en margir höfðu óttast. Og núna þegar hálft ári liði frá falli vá eða hér bil, eru ýmsir farnir að spyrja þeirra spurningar sem ég valdi sem yfirskriftin í dag. Hvert fór kreppan? Verður kannski engin kreppa eftir allt saman? Eða liggur leyni erum að fara að horfa fram á einhvern leiðinda, harðinda vetur efnahagslega eftir þetta ágæta sumar? Ég ætla að reyna að svara því. Við höfum aldrei lifað góða tíma. Það er ekki hægt að orða þannig öðruvísi. Við höfum verið með ríflega 2-faldan hagvöxt undanfarin 5 ár á við það sem gengur og gerist í löndunum í kringum okkur. Og það er bara býsna vel að verki verið. Megin ástæðan, sem ég ætla að ekki að tíunda frekar, er auðvitað svo að fyrrum aukaleikari á sviði utanríkisviðskipta ferðaþjónustan er bara orðin eiginlega prímadonna heimsvísu. Allir sem eru eitthvað inn í ferðamálum vita Ísland. Það er komið til að vera á hið alþjóðlega ferðamálakort. Það sem síðan gerðist og gerist gjarnan í uppsveiflum er að vaxtabrotunum færðist frá utanríkisviðskiptunum yfir í meiri fjárfestingu heimila og neyslu, fjárfestingu heimila og fyrirtækja og neyslu heimila og allt gott það að segja. Þannig á þetta svolítið að vera. Nú er þetta vaxtaskeið hins vegar á enda. Tölur fyrir hluta ársins sýndu vissulega lítinn vöxt, tæpt prósent, en ef maður kíkir aðeins undir húddið á þeim tölum, kemur upp úr kafi að þar var kannski ekki allt sem sýndist. Við vorum að sjá innlenda eftirspurn eins og voru mæld í þjóðarútgjöldum, skreppa töluvert saman og það var fyrst og fremst óvenjulega hagstætt framlag utanríkisviðskipta sem dró þennan vöxt að landi. Nú fyrir árið í heild gerum við ráð fyrir að hvorki verði vöxtur né umtalsverður samdráttur. Það vegast einfaldlega á í okkar spá, verulegur samdráttur í útflutningi annars vegar og atvinnuvegafjárfestingu og talsverður vöxtur í neyslu, annarri fjárfestingu og svo umtalsverður samdráttur í innflutningi hins vegar. Niðurstaðan er eiginlega 0. Þetta er eina skekkjumarkar á 0. Nú við verðum næsta ár líka að bíta á nálinni með þann skell sem okkur hefur skollið. Við erum ekki að gera ráð fyrir miklu vexti þá og sá vöxtur verður borin uppi af innlendri eftirspurn. Við erum ekki að gera ráð fyrir að útflutningur vaxi að ráði það ár. Það verður þá fyrsta árinu 2021 sem að allir helstu aflvakar vaxtar verða komnir til skjalana. Það ár spáum við 2,8% hagvexti og hann skiptist á svona nokkuð jafnt á milli innlendrar eftirspurnar og útflutningsins. Ferðaþjónusta má auðvitað aldeilis muna tímann á tvenna. Þar hafði samdráttur tekið við af vexti þegar áður en að vá fór á hliðina, en samdrátturinn er auðvitað orðinn talsvert skarpari, sérstaklega í hausatalningunni, eftir fall vá. Farþegum hingað til lands hefur fækkað það bil 17%, ef að tímabili apríl til ágúst er borið saman við sama tíma í fyrra. Og menn finna auðvitað fyrir þessu. Skellurinn leggst misjafnlega hart á greinina eftir því hvaða landsvæði ræður stóra versus smáa og svo framvegis og hvers konar þjónustu verið að bjóða upp á. En slíkur skellur, hann gerir alltaf vart við sig. Og við höldum að við séum ekki alveg búin að bíta á nálinni með þetta. Það hefur komið upp úr kafinu að framboð er ekki að fara að aukast á næstunni ef við horfum á flugsæti.
Vetraráætlanir sumra flugfélaga benda til færri flugsæta hingað til lands heldur en í fyrra, þó að önnur flugfélög hyggi reyndar á vöxtina fram í sækir. Þannig besta falli er hægt að gera ráð fyrir að okkar mati að farþegar hingað til lands verði svipað margir á næsta ári og þeir verða þetta árið, einhvers staðar í kringum 2 milljónir. Og það verði ekki fyrir árinu 2021 sem að farþegum fer að fjölga að marki og sá vöxtur verða á hóflegu. Við erum að áætla eitthvað í kringum 4%, einhvers staðar í námunda við meðal heimsvöxt í greininni. En það vill svo til að þeir sem að hingað er að koma undanfarið eru með töluvert dýpri vasa að jafnaði heldur en þeir sem voru að koma í fyrra. Og ef það eru skoðaðar tölur til dæmis kortaveltu útlendinga hér á landi, gistinættur, þá kemur í ljós að fólk er að dvelja hér að jafnaði lengur, það er að eyða meiru og það er auðvitað megin ástæðan fyrir því að ferðaþjónustufyrirtæki mörg hver bera sig mun betur þessa dagana, og þetta heyrir maður bara greininni, heldur en maður sjálfur óttaðist og margir í vor. Það er ekkert allt fengið með því að hrúga hér eins og flestum. Að mínu mati er þetta svolítið það sem koma skal í greinin. Við viljum fá hingað fólk með tiltölulega djúpa vasa, við viljum ekki reyna óhóflega á innviðina og umfram allt ættum við ekki að treysta á þessa grein eina og sér til þess að keyra allt í gang á komandi tíð. Ég minntist áðan á óverulega hagstætt framlag utanríkisviðskipta og merkilegt nokk, þrátt fyrir þá skelli sem að dundu á útflutningi, þá var vöru- og þjónustuafgangur með miklum ágætum á fyrri helmingi ársins. Var að skila 42 milljörðum í nettó útflutningstekjur, 5-falt meiri afgangur heldur en á sama tímabili í fyrra. Það er svolítið sérstakt og aftur þá eru svona óvenjulegir hlutir á ferð. Við erum ekki vön að flytja út flugvélar eins og við gerðum á fyrstu mánuðum ársins. Lyfjafyrirtæki voru að færa til bókar, mikið samdrátt í innflutningi þjónusta. Það er svona, í okkar pínulitla hagkerfi eru oft einhver skringilegheit í tölunum sem að vera svolítið að horfa í gegnum. Samt sem áður, við erum að sjá innflutning, hverju nafni sem að nefnist nánast, dragast saman og eftirspurn er að beinast meira inn í landið, það er að segja innlendum vörum og þjónustu, og það hjálpa til núna. Það verður til þess að samdrátturinn í heild verður þá vægari því að innflutningurinn er að skreppa verulega saman. Og það er eiginlega fyrst á næsta ári sem að framlag utanríkisviðskipta verður neikvætt. Utanríkisviðskiptin draga niður vöxtinn þar sem innflutningurinn nær sér fyrr á strik heldur en útflutningur. Uppsveiflan sem að nú er að baki var einstök í íslenskri hagsögu, hvað það varðar, og við höfum verið með myndarlega viðskiptaafgang allan tímann. Sjáu hér á þessari mynd hvað þessi áratugur sker sig algjörlega úr varðandi það að þó að hér væri uppgangur, innlend eftirspurn að vaxa, raungengið hátt, þá erum við búin að vera fínan afgang að utanríkisviðskiptum. Á meðan verulegu viðskiptahatti var bara regla hér áður. Og það er til marks grundvallarbreytingu í hagkerfinu sem á eftir að reynast okkur mikil búbót þegar fram í sækir. Og við höldum að þráttur allt þá séum við ágætlega sett varðandi horfur í viðskiptajöfnuðinni. Við erum að gera ráð fyrir afgangur að utanríkisviðskiptum í ár verði í kringum 100 milljarða. Það er 3,5% af landsframleiðslu, það er bara býsna gott eftir skelli eins og við höfum orðið fyrir. Á komandi árum gerum við ráð fyrir að afgangurinn verði áfram nokkuð myndarlegur í kringum 2,5% af landsframleiðslu. Sem sagt, við erum ekki að fara að ganga á þá góðu erlendu stöðu sem við erum búin að koma okkur í. Mitt árið námu erlendar eignir þjóðarbúsins 15 rúmum af landsframleiðslu umfram erlendar skuldir. Þetta er algjör kúvending frá því sem við áttum að venjast hér áður fyrr og skýtur mjög mikilvægum stoðum undir landið. Þetta eykur traust erlendis, þetta gerir okkur kleift að fjármagna okkur á hagstæðari kjörum fyrir vikið og á endanum græða allir. Við njótum öll betri lífskjara þegar frá líður fyrir þessa góðu stöðu. Ég nefndi áðan samdrátt í atvinnuvegafjárfestingunni. Hún hefur auðvitað stigið mikla sveiflu. Vaxtabroddurinn í fjárfestingu hér miðjan áratugarins var fyrst og fremst atvinnuvegafjárfesting. En eftir því sem að hefur dregið vexti þar og hann snúið til samdrátt, hefur önnur fjárfesting svolítið tekið boltann. Við erum að sjá allmyndarlegan vöxt í bæði opinberri fjárfestingu og íbúðafjárfestingu og er held ég kærkomið því að á báðum þessum sviðum fjárfestinga var heilmikil uppsöfnuð þörf.
allt þetta svona með skáramótinu og þó að verði samdráttur í heildarfjárfestingunni í ár eins og gengur, þá verður sá samdráttur tímabundinn á okkar mati og fjárfestingarstigið í hagkerfinu alveg með ágætum. Verður yfir 15% af landsframleiðslu öll þessi ár og það verður held ég af ýmsu að taka fyrir verktaka og aðra sem að reiða sig á að fjárfesting sé í sæmilegu horfi í hagkerfinu. Og vöxturinn í íbúðafjárfestingunni, hann hefur líka lagað vanda sem að var mörgum mikið áhyggjuefni fyrir 2 árum, það er að segja mikið misvægi milli framboðs og eftirspurnar á íbúðamarkaði. Við vorum farin að sjá raunverð íbúða hækka margfalt á í kaupmátt. Það er ekki gott. Það getur ekki gengið lengi því að þá verður húsnæðiskostnaðurinn með tímanum og nokkuð fljótt býsna íþyngjandi fyrir flest heimili. Góðu heilli hefur þetta snúist í betri vegar. Þessar mundir raunverð íbúða að hækka í takti við kaupmáttinn og við gerum reyndar ráð fyrir að íbúðaverð muni í stórum dráttum hækka í takti við annað verðlag. Við erum semst ekki að spá neinni umtalsverðri raunhækkun íbúðaverðs á spátímanum. Það verður að trítla upp bara svipað og almennt verðlag í landinu einhvers staðar í kringum 3% á hverju ári og til massum jafnvægi á markaðnum. Við erum komin á lignan sjó með íbúðamarkaðinn eftir nokkra ólgu. Ástæðan fyrir því auðvitað að byggingamagnið af nýbyggingum að aukast hratt. Og þið sjáið á þessari mynd að gangi spá okkar eftir vöxt íbúðarhúsnæðis í byggingu verður álíka mikið íbúðarhúsnæði í byggingu að 2 árum liðnum og var hér þegar hæst hóaði árið 2007. Og heimilin hafa notið góðs af uppgangnum í hagkerfinu og einkanesluvöxtur verið myndarlegur. Þar þó farið að slá í bakseglin. Það hefur hægt á einkanesluvextinum og þeir hagvísar sem að helst varða okkur veginn hvað koma skal næstu mánuði og fjórðunga benda til þess að vöxturinn verði býsna hægur á komandi tíð. Þar erum við að horfa á kortaveltuna sem að vaxa hægt þessa dagana. Það hefur dregið eftir kaupmáttar, heimilin ekki nærri eins bjartsýn þau voru til skamms tíma. Allt leggst þetta saman og þar við bætist að vinnumarkaðurinn líka kólnar. Þar var auðvitað mikil spenna. Hann að leita í áttina jafnvægi, í sumum geirum farið að bera á einhverju atvinnuleysi. Góðu heilli það þó takmarkaðin sem komið og við eigum svo sem ekki von á að hér verði atvinnuleysi eitthvað verulegt vandamál. Við erum að spá að atvinnuleysi fari hæst rétt yfir 4% næsta ári, sem eitthvað sem þættinu bara giska gott í flestum öðrum löndum og gangi það líka eftir að það fari að draga úr atvinnuleysinu þegar árið 2021 og það verði komið niður fyrir 4%, að þá nú góða líkur á að atvinnuskortur verði ekki eitthvað sem að mun til langfram að valda verulegu búsifjum hjá heimilum landsins. En allt yfir þetta samt áhrif, og þegar við leggjum saman hægari kaupmáttavöxt, hægari fólksfjölgun sem líka í pípunum og þennan vöxt í atvinnuleysinu, þá fer ekki hjá því að einkanesluvöxturinn verður hægur. Við erum að gera ráð fyrir að einkaneysla vöxt 2% á þessu ári. Það bara helmingurinn af þeim vexti og helmingurinn af þeim vexti sem við sáum í fyrra. En hægari verður vöxturinn á þar næsta ári og það verður það ekki fyrir árinu 2021 sem að vöxturinn glæðist verulega á nýjan leik. Og það sem einkaneysla það stór hluti af landsframleiðslunni, þá litar þessi sveifla þó hún virðist ekki neitt svakaleg töluvert hagvaxtar tölurnar sem slíkar. Nú víkum við á söguna krónunni. Það nú aldeilis skipta skoðanir á henni, en eitt sem ég held að verði kannski ekki á móti mælt að sem sjálfstæður fljótandi gjaldmiðill hefur krónan leikið það hlutverk af nokkurri prýði undanfarin misserin. Það var ekki fyrr farið að draga blikur á loft í ferðaþjónustunni en að gengi krónu gaf eftir. Krónan veiktist 9% á seinni hluta síðasta árs, en það sem af þessu ári hefur gengið hins vegar verið tiltölulega stöðugt. Jafnvel þó að þessi ótíðindi hafi komið hér á fyrri hluta ársins, það hefur lítið bitið á gengi krónunnar og ástæðan fyrir því held ég að
gengið í allgóðu jafnvægi. Raungengið vissulega enn hátt í sögulegu ljósi, þó að það sé ekki nærri jafn hátt að það var hér 2017 og 2018. En það eru bara alltaf aðstæður upp í hagkerfinu. Við eigum miklu meiri útlöndum við skuldum. Seðlabankinn á ríkulegan gjaldeyrisforða sem hann hefur sýnt hann tilbúinn til að nota til að afstýra einhverju verulegum sveiflum og gengi krónunnar vegna tímabundins útflæðis. Hagvaxtar eru ágætar. Við erum að gera ráð fyrir áframhaldandi viðskiptaafgangi. Traust á landinu hefur aukist og það því góða líkur á því að erlendir fjárfestar og fjármögnunar muni brúa það bil sem að kann að vera á milli viðskiptaafgangsins og þess fjármagn sem þarf til þess að fjárfesta til dæmis eignir lífeyrissjóðanna og sjóðasöfnum þeirra erlendis. Það er ekkert sem bendir sérstaklega til þess okkar mati að krónan þurfi að veikjast frekar. Óvissan í gengi krónunnar nokkurn veginn samhverf og sem stendur virðist feta hinn gullna meðalveg milli þess að njóta samkeppnishæfni á alþjóðavísu á annan bóginn og hins vegar að hafa lífskjör hér með því besta sem gengur og gerist. Annað sem hefur vakið athygli okkar að gengisfallið í fyrra, það hafði á endanum frekar hóflega áhrif á verðbólgu. Við fengum hér verðbólguskot, verðbólgan fór hæst í 3,7% síðustu áramót, en síðan hefur aftur dregið úr verðbólgunni. Hún komin niður í 3% og það sem meira verðbólguvæntingarnar, skoðun heimila, fyrirtækja, markaðarins á því hvort að há verðbólga verði viðvarandi vandamál, hefur líka farið niður. Menn trúa því að við getum haft heimila verðbólgu á Íslandi og ef að svo fer sem horfir að verðbólga verði áfram nærri markmiðinu, við erum að spá henni bara þarna rétt yfir markmiði næstu 2 ár, þá getur Seðlabankinn haldið áfram að gegna sínu lögbundna hlutverki að vinna gegn hagsveiflunni án þess að vanrækja sitt meginhlutverk sem verðstöðugleiki. Bankinn þegar búinn að lækka stýrivexti prósentu það sem af þessu ári til að bregðast við versnandi efnahagshorfum, batnandi verðbólguhorfum og hjaðnandi verðbólguvæntingum. Og það meira á leiðinni höldum við. Spáin okkar hér gerir ráð fyrir að minnsta kosti einu lækkunarskrefi þar sem eftir árs. Stýrivextirnir eru núna 3,5%, þeir hafa aldrei verið lægri frá því að verðbólgumarkmiðið var tekið upp árið 2001 og eiga væntanlega eftir að lækka frekar. Við gerum svo ráð fyrir að vextirnir verði óbreyttir í 3,25% á næsta ári og fari ekki að hækka nýju fyrir en betur fyrir ára í hagkerfinu á það næsta ári. Og óvissan í þessari spá held ég alveg klárlega sú að vextirnir muni jafnvel lækka meira og verða lægri á meðan við erum svona að komast aftur í álnir og koma hagkerfinu á góðan skrið. Þetta hefur líka haft áhrif á langtímavexti. Þeir hafa lækkað verulega. Ég held að fæst okkar hafi dreymt það að grunn langtímavextir, nafnvextir í hagkerfinu yrðu 3,5% eins og ríkistryggðu vextir í dag. Og raunvextir komnir undir 1% og þetta það sem koma skal á okkar mati. Ég held að vextirnir verði og við spáum því að vextirnir verði á þessu róli áfram næstu misserin og við séum varanlega komin í verulega lægra vaxtastig en við áttum að venjast hér áratugum áður. Og þó að vextirnir séu og verði vissulega hærri heldur en í flestu löndum í kringum okkur, þá megum við ekki gleyma því að lágt vaxtastig erlendis kemur aldeilis ekki til að góðu. Og ástæðurnar fyrir því eru einmitt eitt af því vítum sem við þurfum að varast, því að þó að ég sé að teikna hér upp tiltölulega hagfellda spá, þá eru vissulega ljón í veginum. Eitt af því einmitt ástand erlendis. Þar eru horfir ennþá versna. OECD var að gefa út spá bara daginn, þar sem spá minnsta hagvexti á heimsvísu frá hruni. Brexit að vefjast fyrir mönnum, viðskiptastríð Bandaríkjanna við flestar ríki heims að vinda upp á sig. Það eru bara verulega blikur á lofti erlendis og við megum eiginlega hrósa happi ef að okkar aðlögun eftir þessa miklu uppsveiflu verður þá ekki meiri eða harkalegri heldur en mörg hagkerfi að fá í fangi sem aldrei fengu þennan vöxt. Á sama tíma verðum við að passa okkur á að tala okkur ekki inn í kreppu. Góðu heilli hafa fyrirtæki og heimili sýnt mikla ráðdeild á uppvaxtartímanum núna undanfarið. En allt best í hófi. Það ekki sama hagræðing og samdráttur og niðurskurður.
Við þurfum ekki að herða belti alveg inn að beini þó að móti blási tímabundið, þökk sé góðri stöðu. Og við viljum ekki að óhóflegur sparnaður og ótti við eðlilega fjárfestingu keyri hagkerfið inn í heimatilbúna kreppu þar sem atvinnuleysi rýkur upp og staunar ríkir. Auðvitað höfum við öll áhyggjur af ferðaþjónustunni. Þar er aldeilis ekki á vísan að róa, ég svo sem búinn að tíunda óvissuna sem er framundan framboðið. Þetta er ekki bundið við Ísland. Við heyruðum væntanlega flest fréttirnar af Thomas Cook. Það gefur á bátinn í greininni og við erum bara samtengt restina heiminu hvað það var. Skyggnst lengra fram í tíman, þá er heldur ekki alveg á vísan að róa með íbúðamarkað. Það er að auka styrlega framboðið, kannski verða bara of mikið og seint. Þar getum við fengið dífu í verðið þegar frá líður. Loks er rétt að vara við rörsýn í peningamálum. Það er ekki lóga að lækka stýrivexti ef að reglurrammin utan fjármálakerfið að öðru leyti er fastur á bremsufætinu og kemur í veg fyrir að fjármálakerfið geti miðlað slaka í peningamálum í auknu aðgengi að fjármagni ásættanlegum kjörum til fyrirtækjanna. Hér þurfa allir að ganga í takt, hið opinbera, Seðlabankinn og eftirlitsaðilar. En til að draga saman, horfurnar eru á því að skellurinn sem við gengum í gegnum á vordögum verði mun léttbærari heldur en óttast var fyrir árum. Krónan hefur leikið þarna nokkuð stórt hlutverk og gengisfall hennar í fyrra virðist vera svona akkurat í námynd af það sem þurfti til þess að styðja við útflutninginn án þess að valda hér verulegu verðbólguskoti eða kollvarpa verðbólguhorfum. Og auki svigrúm hins opinbera og Seðlabankans til þess að stunda virka sveiflujöfnun ásamt ráðdeild fyrirtækja og heimila á uppgangstímanum er mjög mikilvægt veganesti núna, gera okkur kleift að takast betur á við bakslagið og búa í haginn fyrir betri tíma. Takk fyrir.